tere tulemast Tallinna. Ma jõudsin nüüd 2 ööd tagasi. Tulin 3 lennukiga, siis läbi Doha, Saksamaa ja siis Tallinnasse. Jõudsin suht hilja öösel. Magasin ennast mingi täiesti teise dimensiooni ja siis üritasin eile mõned asjad korda ajada, et mul oli vaja SIM-kaarti, et mul oleks internetti, et ma saaks helistada. Ja käisin linna peal veits jalutamas. Ma olen siin täiesti nagu sadama juures hotellis. Üritasin lihtsalt ennast natukene korda saada. Täna mul on siis plaanis ka minna vanalinna. Ma tahan käia kusagil kohvikus mingit head saiakest süüa. Ma juba eile tegelikult sain süüa seljankat ja see oli mega hea. Ja ma olen jõudnud ka juba jõuluturul käia. Saksamaal mul oli 5 tundi stopover, siis seal 2 terminali vahel oli ka jõuluturg ja ma juba jõin seal glögi, sõin mingisugust sükest võikut nagu mingi seemne saia vahel ja sealihaga. Mega hea. Ja üldse oli täiega huvitav, et ma sain niimoodi lennujaamast välja tulla ja kohe otse jõuluturule minna. Esimesed muljed siis Eestist on sellised, et lund ei ole. Ma ei tea, kus see lumi on. Nüüd viimane kord, kui me käisime 2 aastat tagasi, siis 2023 või, siis oli ikka lumi maas, kui me jõudsime Eesti ja see oli nagu nii siuke maagiline ja täiega nagu mõnus. Aga praegu on, ma ei tea, 5 kraadi väljas või? Eile oli isegi 7. Lund ei ole, pime on, alates, ma ei tea, kella 10 alles läheb valgeks ja eile mulle tundus, et kella 2 paika hakkas juba jälle pimedaks minema. Ehk siis, kui ma võtan oma kaamera kusagile kaasa, siis mul on põhimõtteliselt õues ainult 4 tundi aega, et midagi filmida. Ma nüüd peangi ennast suttu korda tegema ja õue minema. Aga jah, nagu selles mõttes mixed feelings, ma ütlen ausalt, eelmine kord oli kindlasti selle lumega nagu see efekt palju teistsugusem. Muidugi mul on hea meel olla kodus, ma käisin toidupoes, ma juba nägin erinevaid Eesti mingit toite ja asju, mida ma olen ammu igatsenud ja loomulikult tahaks oma pere näha. Ma nüüd homme siis lähen enda vanemate juurde. Mul on tegelikult Aussist võetud kaasa see pikk vest, millega muidu tavaliselt Austraalias siis talvel käin. Ja mul on see sama vest seljas ja mul on sellega jumala okei olla, et nagu tegelikult ei ole üldse külm. Nagu 5 kraadi, 7 kraadi isegi oli sooja vahepeal. Jah, ma ei tea, kus Eesti talv nüüd jäänud on. Üleüldiselt ma tunnen ennast täna juba päris hästi. Eile mul oli veits siuke nagu sossu olla, et täna juba ma tunnen, et ma hakkan ümber harjuma selle ajavahe ja kõigega. Täna siis lähme vaatame linna peale. Mul on veel plaanis minna siis vanemate juurde. Ma tahan käia ka Tartus. Ma tahan minna veel vanaema juurde. Ühesõnaga, mul on mingi mega tihe graafik nüüd ja ma lendan tagasi siis aastavahetusel ehk mul on 3 nädalat aega, et kõik inimesed ära näha, süüa hästi palju head sööki, näha kõikide lapsi ja peresi. Loodetavasti näen ka lund. Eks me näe, kas tuleb maha või mitte. Siiamaani tundub ilma teatest, et pigem vist ei tule lund. Minu väiksesse kotti, vaadake kui palju šokolaadi mahtus. Nagu siin on kõik, siin on timtämme, jõulukommi, igasuguseid asju. Ma ilmselt lähen täpselt samamoodi siit tagasi Austraaliasse. 1/3 mu kotist koosneb lihtsalt šokolaadist. Naljakas lugu ka, et Eestis nagu see teenindus on ikka hoopis teistsugune. Käisin siis Rimis ja siis ma kuulsin pealt, kuidas üks see teenindaja rääkis siis siseteeninduskassas mingisuguse kliendiga ja pahandas täiega. Noh, kurat, mis asja, mis te siia nüüd kirjutama hakkate? Nagu niimoodi tänitas ja see oli nii naljakas, sest et Austraalias nagu on kõik nii sõbralikud ja nagu võib-olla eestlase jaoks liiga sõbralikud. Aga noh, ma olen ise juba nii ümber harjunud, et samamoodi kui ma öösel siia hotelli check-inisin, siis esiteks ma olen 30 tundi lendanud, ma olen mingi mega väsinud, kell on mingi 11 öösel ja ma olen lõpuks mingi kohale jõudnud, on ju. Ja siis ma läksin sinna check-inni ja siis ütlesin, et noh, et tere, ma olen Martina, et mul oli tuba siis minu nimele võetud. Ja siis tädi seal adminis ütles mulle, noh, mul on vaja selleks su passi. Siis mul oli mingi, okei. Et nagu, mitte mingi, et tere, noh, kuidas lend läks ja kust te tulete ja mingi blablabla. Austraalias alati, kui sa nagu check-in'id, siis nad küsivad sult siuksed asju juba automaatselt, et mis on teie peamine põhjus, miks te reisite, et kas on mingi tähtpäev või noh, ma ei tea, mingid siuksed nagu
niisama nagu küsimused, vaata. Aga Eestis on ainult niimoodi, et kõik, mis on vaja, see küsitakse ja mitte midagi rohkemat. Et ei ole siin mingisugust ninnu nennutamist kohe asja kallale. Kui ma lähen nüüd Tartusse, siis ma võtan oma vanemad kaasa. Ei ole siuksed hullud nagu spaatajad ja nad vist ei viitsi ise nagu minna. Ja siis ma otsustasin, et davai, ma tulen Eesti ja siis me lähme kõik kolmekesi. Sest et muidu nad ei käigi kusagil kunagi. Ja sellepärast me nüüd Tartusse lähmegi, et me lähme minu vanematega siis spaasse. Et siuke tore koosviibimine ka. Ja neil ka huvitav, et ma arvan, et nad pole ka ammu Tartus käinud. Mu käed on nii ära külmunud, te ei kujuta ette. Ma olen nüüd mitu tundi vanalinnas ringi jalutanud, kaamerat käes hoidnud ja mu näpud on täiesti jääs. Aga ma tulin nüüd siia Narva kohvikusse. Siin peaksid olema hästi head saiakesed. Ma võtsin lihapiruka, klassik, ja siis mingi pistaatsia roll, see on hiigel suur. Ma ei kujuta ette, kuidas ma selle ära söön. Ja siis must kohvi, nagu mulle meeldib. Väikse piimaga, siuke old school kohvik täiega nunnu. Ma ei ole vist kunagi käinud siin. Või noh, ma ju vähemalt ei mäleta, et ma oleks kunagi siin käinud. Vaikselt hakkab juba pimedaks minema, kuigi kell on alles mingi 12. Päike tuli korra välja, aga suht madal oli juba. Nii et ma ei ole kindel, palju ma veel filmida täna saan. Täpselt siuke nagu vanema tehtud piruka maitse. Nii, ma olen nüüd Armuudesse tulnud ja no tehakse ikka head sööki siin, räigelt hea kana ja nagu nii suur ports kanaliha grillitud ja siis kartul on ka sütel tehtud, mega mõitsev. Ma nüüd tuiasin siin Viru keskuses veits. Nii ilusad poed on seal ja kõik nagu on siuke jõuluteemanile ja täiega nagu nunnu ja need raamatupoed Eestis. Mida pekki, ma käisin Rahvaraamatus mingi mitu tundi kõndis ringi. Mega see äge nagu väljapanek on raamatutele, et nii suur valik. Eesti keeles, inglise keeles, vene keeles. See kartul on nii maitsev. Homme ma siis check outin, nii et ma lähen vanemate juurde. Ja siis pühapäeval tuleb meil õde külla
minu vanemate juurde ja siis näeme juba seal. Tiri! Tšau! Ma olen nüüd teel vanema juurde. Minu vanaema elab siis Ida-Virumaal ja sinna saab päris mugavalt rongiga 2 tundi vist sõidab. Nii et ma käisin siin Balti jaama turul natukene ringi, võtsin paar pirukat omale muidugi, nii et 2 tundi ja siis oleme kohal. Muljed siis Eestimaalt on praegu sellised, haigutan lihtsalt terve päev. Mul on kogu aeg räige unekas. Samal ajal nagu tundub kõik nii õige. Ma ei teagi, siuke naljakas tunne, et ei ole Austraalia mu su õige kodu ja ei tundu nagu Eesti ka päris õige ikka pärast 7 aastat Austraalias elamist. Natuke ikka võõras ja kõik muutub nii kiiresti. Kui ma ikka linna vahel ringi käin, siis ma ei tunne enam neid kohti ära ja kõik toidukohad on muutunud. Siuke nagu mixed feelings, ausalt mixed feelings on mul see terve aeg olnud. Ja väiksed asjad, mis ma tähele panin. Kohvi 4.50. Kui võtad veel mingisuguse teistsuguse piima, nagu mulle meeldib kaarapiimaga vahepeal juua, siis tuleb sinna veel, ma ei tea, mingi 50 senti vähemalt juurde. Ehk siis mingi 5 eurot. Samal ajal kui Austraalias on kohvi $6 ja kütus, ma nägin, on peaaegu sama hind eurodes, nagu Austraalias on dollarites. Väljas süües burger 10 eurot. Võtab mingi suurema prae, on ikka juba 15. Vapianos käisin sõbrannaga, siis oli pasta oli 12 eurot ja siis samal ajal nagu Aussis, ma arvan, et ma saaks sama pasta lihtsalt dollarites kätte. Et siuke huvitav, hinnad on nagu suht sarnased või isegi kallimad. Tere tulemast siis minu ümber Eesti ringreisile. Ma jõudsin siis eile nüüd Ida-Virumaalt tagasi eelõhtul ja täna me sõidame Tartusse. Ma nüüd ei olegi kindel, millal ma viimati Tartus käisin, et ma üritan mõelda, kas ma eelmine talv, kui me Eestis käisin Tartus. Ma nagu ei mäleta, aga nüüd sellest reisist, siis eelmine reis suvel, siis me küll käisime Tartus, seda ma mäletan. Aga ühesõnaga, meil on minek siis Tartusse koos minu vanematega. Me lähme koos spaasse, vaatame natuke seal Raekoja platsil vist on seal. Jah, Raekoja platsil seda jõuluturgu ja jalutame veits linna vahel ringi, käime kusagil õhtusöögil, et siis selline plaan meil. Ilm on ikka sama, lund ei ole, õues on mingi 6 kraadi. Kahjuks mul ei ole vedanud seekord siiamaani, et äkki jõuludeks tuleb ikka lumi maha, aga siiamaani tundub, et ei tule. Õues on siuke sombune ilm, ma kohe näitan teile. Kanadistest ka.
ööbisime Veespa hotellis ja jäime väga rahule. Hind oli jumalast hea. 2 tuba koos spa ja sauna sissepääsmetega siis 3 inimesele maksis 300 €. Meie ööbisime siis neljapäeval vastu reedet ja spa keskuses on 3 osa: soola, vee ja saunamaailm. Meil oli ligipääs nii sauna kui ka veemaailmasse ja käisime erinevates saunades, mõnulesime vannides, basseinides. Muidugi ma pidin käima ka külmaveevannis. Mul alati meeldib pärast sauna seda teha. Õhtul käisime Humal restoranis, mis on vaid siukse lühikese jalutuskäigu kaugusel sealt spaast ja sellega jäime ka täiega rahule. Väga head toidud olid ja üldse oli siuke mõnus nagu atmosfäär. Ja oma maja siis marineeritud mis on hooajaga. Järgmine hommik oligi meil juba tagasisõidupäev. Õnneks oli meil hotellis hinna sees hommikusöök ka, nii et hommikul saime seal mõnusalt kõhu täis ja suundusime siis juba Tallinnasse. Järgmised paar päeva täitsime siis oma tädi kohustusi ja veetsin aega koos õe lastega, käisime kinos, pidasime jõule ja külastasime veel Karli perega. Mis sa jõuludeks jõuluvanalt küsisid? Ma olen nüüd tulnud poodi siia omale igasugused asju kaasa ostma, kuna mul on täna õhtul lennuk ja mul on siuke list, mida kõike mul kästi kaasa võtta sõbrannade ja igast teiste inimeste poolt. Mul on mingid väga kindlad kommid, mida ma pean võtma. Pilveke, aseke ja siis oravakomm. Siin vist on külmikus kusagil sine. Järgmisena mul on vaja maitseaineid. Millised on kõige suuremad pakid? Hakkliha maitseaine, broileri maitseaine ja liha üld. Santa Maria maitseained siis. Sa ei tea, kust tipikastet saab? Tipikaste nagu maitseaine top. Nad on nagu samasugused. Seal nagu äkki krõpsude juures või? Küüslauguleivad on kindlasti kohustuslik. Ma tipikastet ei võtudki. Ühesõnaga siis tipikaste. See on siis see pulber, mille sa segad kokku hapukoorega. Siin ainult ühte sorti ongi siis. Võtame 2 tükki. Kommid. Pilveke. Kaseke, oravake. Aga nüüd ma panen sõbrannale ka võtma midagi Eesti pärast. Siin on mingit väikest miksi. Ma panen selle, see on nii suur. Kas ma riskin sellega lihtsalt? Nojah. Seal ikka.
oota, list, kus ma selle listi panin juba? Jah, ühe tahvli lihtsalt, mingisuguse ilusa, mingi Kalevitahvli. See valge šokolaadi mustikaga on päris hea. Need on ka nii õhukeseks jäänud, oled tähele pannud või? Muidugi neid on ka ilusad, need Kalevi nagu pildiga, aga need on nii suured, nad lähevad kohe katki mul kotis. Ja siis mul on vaja osta longerot ja mintut. Okay, no longero roosa siis. Võtame selle kollase. Ja mintu on üldse Soome jook, on ju. See on nagu piparmindi maitsega mingi kange alkohol. Ma küsin selle naisterahva käest. Vabandage, kas teil mintut on? Aga ma otsin seda vigust väikest pudelit. Jaa, seda ei ole. Ei ole? Ei. Selge. No jah, ei ole hullu. Ühesõnaga mintut ei ole. Ma sain selle Vana-Tallinna siis selle asemel. Nüüd on kõik, nüüd on vaja lihtsalt mõelda, kuidas see kõik mulle kotti mahub. No nii, mul on siuke kahtlane tunne, et sellest tuleb päris pikk video. Nii et esiteks ütlen teile aitäh, et nii kaua vastu pidasite. Ma olengi nüüd jõudnud siis lennujaama. 3 nädalat on täis saanud, uskumatult kiiresti, nagu see alati läheb. Jõudsime käia erinevates kohtades üle Eesti, jõudsime igasuguseid häid sööke süüa ja näha sõpru ja pere ja lähedasi. Nii et aitäh veel kord, et vaatasid mu videot ja näeme juba tagasi Austraalias. Tšau!